Inglong arit chotiki amo asai do-an niso longjon athoi arat atum pen kedengpon ahut Karbi Anglong Live ahin pen birta kiripdun. Hako aron atang pensi nonpu anta Karbi akhei atum pen jasemet inglong athoi kedo arat atum pen arnivang kereng unji aphan pura inglong arit chotiki amo do-an asai keklempon vang-ikbomlo. Inglong arit chotiki ahut ason ason thesere pen danglok han parvo jasemet thoithe bonghom, nempo, chubok asok, soksu asok, ruipharkong, hanserong, lupong, birik, kangmoi hipi pen danglok inglong arit chotiki amo asai do-an klembom vangbomlo. Inglong arit chotiki amo do-an asai klemponsi Ingti Menthu sanghan apharman hithi burva ajo chojor cholangdun pen amena ahem apiso aso chepangrengponbomlo. Lason inglong arit chotiki amo do-an asai klemponsi ningkan esek apharman cholong junlong rengdok rengni nangdobom. Hithi ajo town ajo kedo arat atum ason ra pirthe along ason ason political alam chinidunde lapen ason ason contract asai lapen government service setame choklemdun thekvangvelo. Inglong arlo kedo a-Karbi arat atum ke la hako aron atang pensi amena inglong arit chotiki amo asai do-an choklem chodamponsi nonpu anta rengdok rengni nangdobom vangbomlo. O, kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an, mini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak jasemet Mai Ronghang arong lake hako pen kedo Karbi arat atum alongsi dolo, ladak ke non hepeng kailo hako pen sitame dak Karbi arat atum abangke inglong arit ke-enlok pensi alanglitum rengdok rengnilo, alanglitum thoi ason ra ason amung alanglitum sok chotiki lapuson longle, thoi alongle ason kailo, ladak ke inglong alongle binonglo, ladak abangke Tisso Jonding pu ta pu, lapen ladak ke lun lam temo along sitame labangso Mai Ronghang arong ke penang an kachethang dolo. Lason thakthaksi aningkanvang ason thakthaksi dak Mai Ronghang arong amekar atum, nimarli atum pen chenglok, riso ejang atum pen chenglok, alanglitum ningkan esek apharman kecholongji aphan alanglitum lapusonsi jo hanserong kenonglo, lapen lupong elo, lapuson thakthaksi thoithe bonghom pen chenglok, lapen chubok asok sitame alanglitum non arve abotor lo alanglitum labangso ningkan esek kecholongji aphansi alanglitum rit kepan pen chenglok, bap kenong pen chenglok, alanglitum ason ason sai chotiki amo alanglitum dengbomlo. Lasi aphi atum do alanglitum selet lepik, ilitum ajutang lo lahelo. Ilitum ajutang ke lalo, ilitum ke hako pen sitame lun lam temo along do, ilitum ke inglong arit, inglong aso, ilitum ke inglong aso binong, ilitum ke inglong arit pen loksi ilitum ke hako pen rengdok rengnilo. Lason thakthaksi Nomati constituency angkang jasemet hako pen kedo Karbi arat atum jasemet niso longjon athoi mate Mai Ronghang arong arat atum nonpu anta amena inglong arit along ason ason chotiki amo do-an asai klemponbom vangbomlo. Lapen pining asengkan apharman sitame Mai Ronghang arat atum amena inglong arit chotiki amo do-an asai kedengpon ahut Karbi Anglong Live ahin pen sitame adim aklong an humri damsi hadak inglong arit kachotiki arat atum pen chingki chethan chimum padukponlo. Inglong arit pulo tangte nelitum ke hen cho-epo, phurui cho-epo, thengthe thoithe nelitum cho-epo. Lahai pensi chojor cholangpo, lasi Ingti Menthu ta nelitum chonam-ilo. Oh. Pen nelitum kedukvik inglong aso atum ke. Oh. Chitim phat pen kene chenglok nelitum aphan la-an. Lo jo sitame arve arni nelitum chingtangkoklo. Inglong aso atum choklemkle pute. Oh, lalo. Langlo apor amatsi nelitum lapulo jo. Oh. Ante, anlo. Ante choneng kosonlo, choneng chotiki amo do-an ke kosonlo, memuchot ma? Pu henlo. Pini lapu asap sap sup sup. Ason an ariklo, avelo. Ningkan kangthim ke dori-e bo asok ke? Dori-e, ningkan nangthim dori-e. Ave. Hotel la. Thengke thoithe ta labit api pen marat mareng pen laso kenelo kechithi. Oh. Nelitum ke. Oh, oh. Marat mareng ma johon ekthe cholang ekthe. Oh. Jo amatsi. Oh. Ke thang ason ta ave. Oh. Hai ta dori-elo. He choklem nangji pu alam inglong aso atum ke. Oh, lalo, lalo, lalo. News report Bikram Teron, Karbi Anglong Live.